Welcome to Umucho Wijambo Ministries. The Word of God is light. Ntabwo wangifise namba Yesu ninga inkingira naho nkobu zingirwa we yamaru mwizingirwa ntabwo wangifise namba Yesu ninga binkingira naho nkobu wizingirwa we yamaru wizingirwa. Ndakuramukije gitondo ciza ubw'Imana na ukomeze kwa nawe ni wamanya mwiza w'iganiro no Yesu kizwa na Apotre dusangira amajambo y'Imana twitino timivuga ngo izere ubushobozi werekeje uvugishwa n'Imana. Izere ubushobozi werekejwe abaherekeje kuvugishwa n'Imana. Tusome ijambo ry'Imana mu gitabo c'Abikorintho wa mbere cica 14 ndetse no muri kumaza kabiri 220 ndetse no muri Ezekiel 3:4-5. Dusome izina rya Yesu Kristo umwana w'Imana w'Imana. Ariko uvugishwa n'Imana abarira abantu ibyo kubakomeza n'ibyo kubahanura n'ibyo kubirura. Buke bwaho bazinduka bafata inzira ngo baje mu bugara w'Itekowa. Bitangura kugenda Yehoshafati arahagarara ngaho aravuga ati mu ntege amatwi yemwe Ayuda namwe ababa i Yerusalemu mwizere Uhoraho Imana yanyu mubone gushikama, mwizere n'abavugishwa nawe mubone gutsinda. Amen. Ezekiel avuga ngo arongera ambarira ati vugira ko aya magufa uyabarire utiyemwe mwa magufa yumye nimwumva ijambo ry'Uhoraho. Uko ni ku mwami Uhoraho abarira aya magufa atengira nshire impwemu muri mwebwe nuko muraba bazima kandi ngira mbashire ko imitsi mbazane ko inyama mbarenze ko urukoba mbashire ko impwemu nuko muraba bazima kandi muramenye yuko jewe nduhoraho mvuga nkuko mbariwe. Maze haba muturagaro mbona isi itigita amagufa arafatana igufa narigeze ryaryo. Amen. Mwami Yesu aguhezagire kumviriza ijambo kino gitondo ciza. Haleluya. Twumvise ko isaba kwizera ubushobozi buherekeje kuvugishwa n'Imana. Yesu nashimwe cyane rwose umwami Imana acari ku ngoma. Haleluya. Uvugishwa n'Imana n'ubushobozi nyene buri muri yahamagaro ine kujyamwe mu yera hari bamwe bazinwa abandi bavugishwa abandi bavutumwa abandi bigisha n'abapastori kugira ngo bakumu ba Kristo. Haleluya. N'umuce wa kabiri mu amagaro wacimagara gende neza. Yesu nashimwe cyane rwose. Uvugishwa n'Imana rero ngo abwira abantu bakomeza kubirura no kubahanura kubaka imitima yasambutse. Ezekiel rero haleluya abwirwa n'Imana kuvugishwa ku magufa yumye. Yesu ashimwe cyane rwose. Yehoshafati ari mu shengero yari igihe urugamba y'Abayuda yuko bisaba kubaza kwizera Imana bwa mbere. Haleluya. Bagwira abantu no gushika imitima ntibagira ubwoba mu rugamba bagiyemwo ndetse bize n'Imana abavugishwa n'Imana kugira ngo bashobore gutsinda. Bwana asifiwe sana. Imana iriho, Imana impemu, Imana mugabo gukora iraca mu bavugishwa, iraca mu bigisha, iraca mu pastor, iraca mu bavugabutumwa, ariko iraca mu bavugabutumwa hose iraje kugira ngo yubake umurimo wayo. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Itondo kizavuga ngawe wakivugishwa bukuje ko Yesu ashimwe cyane. Ubusho n'Imana yose avuga ibintu. Haleluya. Utarubona utari kuri nimvira. Haleluya. Akabizana akiriko avugishwa ubushobozi uzana ibintu kanaka. Yesu ashimwe bikaza ku buzima bwawe. Ezekiel Imana yamuyindura ati vugisha uko magufa yumye arabazima. Imana ishimwe amera nk'umutinyi ariko kubera ko yari umuvugishwa n'Imana aravugishwa magufa. Bwana asifiwe sana. Atuma magufa mwe. Haleluya. Ati ngira bazane kwimitsimba shire kwinyama. Yesu ashimwe cyane muri abazima muraza kumenya ko ndiki nduhoraho. Umva kino gitondo kwamviriza hari kirima agiye gukorera. Haleluya. Uraza kumenya yuko Imana ari uhoraho. Sashimwe hari byavuye kuzwa bwawe bija kure yawe. Uyu munsi mu gitondo Yesu ashimwe cyane. Hari imbaraga ziko zirazana umufasha hafi yawe. Hari imbaraga ziko zirazana inyishu hafi yawe. Hari imbaraga ziko zirindura amateka ari utabona zice muvugishwa. Amen. Hari Imana avuganye nawe cyo muvugishwa naka. Hari Imana avuga bice mu ndoto. Hari Imana avuganye nawe cyo mukuzira. Hari Imana avugana bice mu ijambo.
wizere ko hari ubushobozi kanaka uri kuburagishitsa wanasife sana. Bishobora gufata iminsi 2, bishobora gufata umwaka, bishobora gufata mbashime imyaka ningahe, ariko ijambo ry'Uwiteka ryamaze gusohoka, hari ubushobozi burerekeza kugira ngo bushitse icunjo rya iryo jambo ryavuze. Haleluya. Yesu ashimwe cyane gose. Ezekiel bavuga ngo ankiri ko ndavugishwa Bwana sifiwe sana, wisira tigita. Haleluya. Isi maze gutigita, gufa ryose rirafatana na rigenzi ryayo, amagufa amazima. Haleluya. Umva kino gitondo hari byari byaratatanye ku buzima bwawe, bija kure ko mwase, ariko uvugishwa n'Imana, kuri ijambo ry'Imana wizeye ko riko biraza. Haleluya. Hari byarakuvuye ko riko biraza kino gitondo mu izina rya Yesu Kristo, mwana w'Imana nzima. Amagufa yatatanye ngo abamazi. Yesu ashimwe cyane, kandi ngo nabashira ko n'imitsi umva. Yesu ashimwe cyane, mu mubiri wawe nta kibazo, mu mubiri wawe imitsi yabaye nabe, reka imitsi nje ko imitsi tunigene neza. Haleluya. Mateka hinduwe urugo kw'Imana wanasife sana, hari ubushobozi uregeje kugwishwa n'Imana. Mwami Yesu aguhezagire cyane. Haleluya. Hari ikiganza gihezagira, hari byavuye mu biganza byawe, ndacima kino gitondo kiguhezagire. Hari byagiye kure yawe, reka bikuze ko hafi kubeja mu givugishwa bigusiyo kino gitondo. Yesu ashimwe cyane gose. Ubwo ibyo Yehoshafati yabwiye abayuda hari kwaza gutsinda n'ibizira bishwa n'Imana. Haleluya. Byarabaye bageze ku bugaraba witokoa. Haleluya. Arabaremesha kino gitondo mwemwera arimo arakuremesha ati niwizere ijambo Imana avuganye nawe, niwizere ibyo uri kurumva, hari ubushobozi buherekeje. Ari ni message ngo umviza kano kanya, Mwami Yesu aguhezagire. Hari ubushobozi buherekeje uje gutabara, uje gukora bakengegwe. Yesu ashimwe cyane, uje kurenganura. Hari ijambo heri yabwiye Ana, ati we Yohana ngini uhora gucwa musavye nubwo nyina ko kanya hana muri yasura kwirabonirwa hamwe bavyara umwana. Hari ubushobozi werekezwa n'ijambo, hari ubushobozi werekeje ijambo, werekeje ubuvugishwa. Haleluya n'Imana. Yesu ashimwe. Ezekiel avuga ngo ndabashanda buvugishwa nkuko mbariwe, abavugishwa n'Imana bavugishwa nkuko bariwe. Hari amazi y'amahoro ku musozi Siyoni. Haleluya. Umwami Yesu ahabwa icoro pore mwara hano shingo giye bikoreto abwire kabugishwa n'Imana ingene bakora, atumura bugishwa n'Imana kimukwereka, abwira abantu byo kubakomeza, kubahanura no kubirura. Haleluya. Yewe reka kino gitondo wakiri kwirugwa n'ijuru, abantu bakuvuye umutima, abantu bagiye kure yawe, amajambo agusamuye, hari byaguciye intege, ariko no mwe yera kino gitora byutsa kwirura, avuga ngo bandanya gusenga, bandanya kwizera. Haleluya. Hari imbaraga zije gusoza ikimara avuga nawe, bifata kanya uwo mwana kose mugakarafatwa. Haleluya. Hari igihe binyaruka, niyo bitinda gato mugabiraba. Yesu ashimwe cyane. Kwa Ezekiel byaranyarutse, kandi byo bimengo ntibyoshoboka. Haleluya. Kumufari yaratatanye arantu kure, yari mu kibaya cy'amagufa yumye, babiri bishoboka mugakwera Imana, bice birashoboka. Haleluya. Yaburiganda cy'Imana kiyo kirashobora. Haleluya. Ivyani abantu yaburiganda cy'Imana kikura mu bugaragwa. Haleluya. Yaburiganda cy'Imana imutsinzi kuri ngwara. Haleluya. Yaburiganda cy'Imana Yesu ashimwe cyane kikura hasi kigushira hejuru. Yaburiganda cy'Imana indura amateka yawe mbere y'abasi bawe. Umwami Yesu nahabwe icyubahiro, biracashoboka. Wanasife sana. Ezekiel nawe waratangara abonye ibibaye, n'ibigufa byose ifite neganzi yajyo isibanza gutigita n'igikimana itokora. Haleluya. Nakimana tugukorera ye wizeye. Haleluya. Yesu ava mu sokoni mucuravumika, abwira ati mwizeye mugura umusungu w'imuka witerajya byubako. Yesu ashimwe cyane gose mu izina rya Yesu Kristo kino gitondo. Lashingwe akarimbi. Haleluya. Kumugwanizi ku buzima bwawe ndakuye mu kirere wateretse muri bekanaka, mbaraga uvugishwa mu izina rya Yesu Kristo, mwana w'Imana nzima. Ishobora cy'Imana kigaruke muri Isirayeli, ishobora cy'Imana kize mu mubiri wawe, ishobora cy'Imana kize mu nzu yawe, kize mu buzima bwawe. Ayisa abantu ngo basuguritse, Imana yubahishe. Haleluya. Amagufa yumye arabazima mu izina rya Yesu Kristo. Hari ubushobozi mu matigita hirya no hino utigitisha isi, bikuzane ko ibyo tumizina ry'Imana yabwe ndagutangarije ngo ivyo tumizina y'Imana yabwicura kuzima bwawe, ivyo bigushitse ko wakira ivy'amahoro, wakira ivy'intsinzi, wakira ivy'ubutabazi, wakira ivy'ugendera hejuru. Haleluya. Abansi bawe. Haleluya. Yamunyuma neza ngo Imana nyina amahoro izofyonira Satani va mu sibirenge byanyu. Haleluya. Imana nyina amahoro cyonyura Satani mu sibirenge byawe vuba. Yesu ashimwe. Wakira ko n'abansi bawe yafunyowe n'ubwoko kw'Imana, bafyonyowe n'ubushobozi bw'Imana vuba cyane. Imana yafunyoye Satani mu sibirenge byawe, Imana yafunyoye cyogeragezo iyo ntambara yakurishije. Haleluya. Mu sibirenge byawe Yesu aguhezagire. Ibintu biracashoboka. Izera imbaraga, ari ubushobozi werekeje
uvugishwa. Haleluya. Wakire kwa mwishu ivyo Imana yavuganye nawe, wakire gusohezwa ikimanya na Imana yavuganye nawe. Abansi babireba ko Imana ivuga gasohoza. Imba abantu bana bavuga bakashaka gucyo bavuze bagahagarika ico bavuze. Haleluya. Imana irarenze mu gushitsa ico yavuze. Wakire sinzi, wakire kugororerwa, wakire kurenganurwa mu izina rya Yesu Kristo mwana w'Imana nzima. Bishobokera abantu shobokera Imana baraheze cyane gose mu izina rya Yesu Kristo mwami wacu. Amen, amen, amen.